Ne'e eziste tiha ona iha rejiaun sira hanesan Bangladesh, Nepal, Índia, prinsipál. Entaun, ha'u-nia preparasaun ita presiza halo komisaun de suku, ya, ami halo preparasaun hela. Mas depois ami sei informa fali saida sira mak ami halo preparasaun. Em prinsípiu, ita presiza atu haree ba, kontrola ba iha ita-nia fronteira sira. Ema, ami sei prepara komisaun, ya, komisaun de surtu ou komisaun ba prevensaun, atu nune'e ita bele hadi'a ba iha atividade saida mak ita atu halo, atividade prevensaun saida mak atu halo, depois ekipa ne'e rasik sei informa ita. Ita-boot sira hatene katak moras dengue ne'e mós moras foos, kala ita nasaun ida, nasaun ne'ebé mak iha liña de katolistiwa, ou deskulpa, liña katolistiwa, sin, depois ho mós ita iha nasaun trópika. Entaun, susar ne'e sempre iha. Terus kala, entaun saida mak ita atu halo, ita tenke kasi ita halo komparasaun ho tinan anteriór sira, hanesan ita haree katak númeru sira durante ne'e mai hakarak, ita haree katak diminui. Terus kala, maibé iha númeru mais altu ne'ebé mak iha momentu ne'ebá, iha 2022, ita iha 5000 e tal kazus. Ne'e kala, i ita haree katak kazus fatalidade nian ne'e mais do que 30 e tal, mesmu lakon vida. Iha anu 2022. Maibé iha tinan mais agora, ita haree katak ita momentu iha tinan 2023, 24, ita hahú antes 3 meses, antes udan monu rai, ita halo fumigasaun. Terus kala, fumigasaun katak ita presiza atu halo fumigasaun, halo semprot, terus kala, ba iha kada área sira ne'ebé mak ita hatene katak iha risku nia laran. Ne'e iha 3 meses atrás. Entaun, ita hatene katak prevensaun sira-ne'e mai husi ita-nia konsiénsia rasik. Terus kala, ita konsiénsia rasik katak hanesan, ita hatene katak susuk mai husi buat ne'ebé fo'er. Susuk mai husi buat ne'ebé ambiente ladún saudavel. Entaun, se ita han, por ezemplu, ha'u, ou ita-boot sira hemu Aqua ida, soe iha lixu, ne'e mós kria ona ambiente ne'ebé la di'ak. Se ambiente la di'ak, ita la fó ambiente ne'ebé di'ak ba ita-nia oan sira. Entaun, ita hatene katak la'ós husi lixu maibé iha parte saúde mós ita hatene iha bee nalihun sira ne'e kala. Durante ne'e, sensibilizasaun ita halo hela. Maibé ami husu ba média sira atu ita esforsu nafatin, oinsá ita fó mensajen di'ak, ita fó konsiénsia di'ak ba ita-nia povu, nia komunidade. Terus kala, para atu nune'e bele hadi'a, oinsá ita bele lori, neineik ba neineik bele ita fó konsiénsia katak ita soe lixu ida, ne'e fó impaktu boot ba ita-nia saúde públika. Ne'e maka, ha'u-nia mensajen iha momentu ita halo audiénsia ba iha Câmara de Contas tinan, Câmara de Contas Fiskál tinan 2024. Entaun, iha ne'ebá ita hatete katak ho prevensaun lixeira sira ne'ebé mak iha, ho mós ita hatene katak, se ita hatene katak iha repelente hanesan ba iha protesaun, ne'e mós faz parte. Entaun, ita bele hatene katak bele halo prevensaun, ita halo prevensaun antes, ita halo kurativu. Loos ka lae? Agora daudaun númeru, i hakarak fó-hatene tan katak iha dengue ne'e iha nia klasifikasaun. Loos ka lae? Entaun, iha momentu agora, husi tinan 2025 to'o 2026. Ita foti kedas husi dezembru 2026 to'o dezembru, to'o janeiru, i até agora. Entaun, iha époka ne'e ita dehan katak iha la'ós tinan ida tomak ita iha dengue, loos ka lae? Iha tempu ne'ebé ita hatene katak udan, iha tempu udan sempre iha dengue ne'ebé mak flutuasaun aas. Entaun, ita iha totál agora kazus iha simu relatóriu, ita bele hato'o númeru saida de'it, maibé tenke ser iha númeru por eskritu. Iha hotu informasaun husi diretór jerál sira, se númeru ne'e klaru, mak ita foin informa. Labele rona husi média, halo dehan ita-boot sira, maibé kualkér ema ida posting, loos ka lae, kualkér ema ida hato'o iha ne'ebá ita fiar ona, ne'e la loos. Ne'e agora neste momento ha'u simu relatóriu até inísiu mês de fevereiru, ita iha 1600 e tal. 1600 e tal, haat mak lakon vida, i agora ita halo prevensaun. I agora ha'u hanoin, iha ajendamentu, ita iha ajendamentu, ita ajendamentu, memang husi dia 2 to'o dia 3, ita halo fumigasaun iha área Dom Aleixo nian. Ita hatene maioria parte munisípiu Dili iha Dom Aleixo, loos ka lae, entaun ita fokus ba iha área sira ne'ebé iha risku nia laran. Iha mós munisípiu sira ne'ebé risku ita halo fumigasaun. Agora, fila fali ba ita-nia an, loos ka lae, ita-nia an. Se ita soe, ita fuma sigarru, ita soe liu, impaktu ba ita-nia saúde. Loos ka lae? Ita han rebixadu, ita soe ba rai liu, ita soe ba fatin, ya, impaktu ba ita-nia saúde. Labele fiar no dehan husi ita-boot sira, ita hotu hanesan timoroan hakarak buat di'ak ba ita-nia rain. Loos ka lae? Hanesan juventude hakarak hanoin di'ak ba ita-nia rain. Loos ka lae? Husi ita-boot sira, kualkér ID falsu, ID la iha responsabilidade, ita atende. Tanba Ministériu Saúde iha nia pontu fokál, iha nia portavós, iha nia diretór sira-ne'e atu bele relata númerus tuir realidade. Ne'ebé, ohin ita-boot iha populasaun, deskulpa, bele husu pergunta mai? Abate ho komunidade labele stok iha munisípiu. Lae, ne'e la loos. Tanba iha stok, stok ita iha, ita iha é pertama tan. Tanba ita-boot sira akompaña, foin to'o fila fali mai tanba, iha momentu ne'ebá to'o tinan 2000 ita sei stok, ne'e ka? Tanba loos, hotu-hotu ita bá uza lae, ne'e ka? Depois stok iha. Entaun, ne'e informasaun la loos. Sufisiente, ne'e? Sufisiente i mais do que sufisiente para atu utiliza agora. Ita labele iha dependénsia ba abate ho malation. Hanesan ita-boot sira hanesan sai sentrál de informasaun, ajuda Ministériu Saúde, ajuda Prezidente Autoridade Munisípiu, ajuda ita sira besik malu, ajuda ita-nia viziñu, ajuda komunidade sira. Fó mensajen di'ak, ne'e ka? Impaktu saida maka impaktu la di'ak kuandu ita soe lixu arbiru. Ne'e automatikamente natureza mak sei ataka fali ita. Ne'ebé, Maromak tau ne'e, Maromak tau planeta sira para ita atu hadomi, ita atu kuidadu, ita atu halo servisu, halo. Abate, ha'u esplika tiha ona katak, hanesan ha'u esplika iha momentu audiénsia. Tanba sá mak ita esplika ho linguajen hanesan para atu simplifika, atu povu atu komprende. Sira ne'ebé maka ho ID falsu, ho ID sira ne'ebé mak la iha responsabilidade, bele, mas ha'u nafatin, ita hatene katak la iha, la halo aat ha'u, hanoin kapás nafatin, ha'u kontinua halo ha'u-nia servisu, husu sira kontinua ba, tenke ser fiar an para halo servisu. Para halo paixaun, buat sira sei di'ak duni tan. Signifika katak fumigasaun ne'e la fó impaktu ba iha Balbate? La impaktu tanba dengue la hanesan, ya? Oh, deskulpa, dengue ho malária buat ketak hira. Fumigasaun ho Wolbachia buat ketak hira. Wolbachia, ita hatene katak ne'e hanesan inovasaun sientífiku, ne'ebé mak nasaun sira ne'ebé maka ita adota ba, tanba realidade katak ita sira la iha susuk. Maibé, ita hatene katak atu la iha susuk, labele tergantung, labele dependénsia ba métodu sira ne'ebé mak ita halo. Maibé konsiénsia mós ba ita-nian. Ne'e mak prinsipál. Ne'e ka? Se husu ba ita-boot sira, atu criansa atu ajuda nafatin Ministériu Saúde ho autoridade lokál sira, atu nune'e ita bele hadi'a, ita-nia jerasaun foun, hanoin di'ak ba rai Timor. La iha sentidu ita minimiza malu, la iha sentidu ita ataka malu, la iha sentidu. Maibé ita presiza atu hadi'a, dan be atu hadi'a, ita bele hadi'a, ita kontinua atu halo kapás ita. Ita halo bele atu ita-boot. Tanba ne'e servisu tékniku nian, ne'e ka? Ne'ebé ha'u akompaña diretór sira-nia, ami iha ne'e servisu la'ós ID falsu mak atu responde ba preokupasaun, ne'e ka? Iha Ministériu Saúde, iha pesoas responsavel sira ne'ebé maka halo servisu. Ne'ebé ha'u hato'o iha ne'e fumigasaun iha kada área, ne'ebé ita halo tiha ona husi fulan tolu liubá, dezembru ita halo, i agora já fevereiru ita halo, janeiru ita halo, fevereiru, 2 to'o 4 de fevereiro, Dom Aleixo, 12 de outubro. To'o até loron tolu. Se ita halo iha ne'ebá, ita labele dependente de'it ba fumigasaun ho abate. Maibé, oinsá se ita hamutuk, mobiliza malu, hamoos esgotu, ho autoridade lokál sira, ita hatene katak se ita hela iha área ida ne'ebá, ita ho autoridade lokál sira, ita hamoos esgotu, hamoos esgotu para atu nune'e susuk labele rai ba tata ita. Loos ka lae? Agora tuir fali mai, iha 5 to'o 7 de fevereiro, ita iha Golgota, loron tolu, ok? Depois mai fali 9 to'o 10 de fevereiro, ita iha 4 de setembro, loron rua. Depois, tuir fali mai até dezembru, ha'u bele fó kópia karik imi hakarak, iha autoridade sira halo sira-nia knaar, ok? Ne'ebé, la'ós abate, la'ós fumigasaun, maka atu bele, ita bele redús. Se ita konsiénsia nafatin, soe sasán nafatin, de vez em quando ita sate kareta, loos ka lae, de vez em quando ita hemu ita kusa la. Han trip saru se bele. Entaun, sempre atu hamoos. Depois ambiente sira-ne'e mai fali ita. Ita halo nakonu, por ezemplu, tansá mak ita halo ekonomia azúl, tansá mak ita halo iha tasi laran. Hadomi ita-nia tasi, hadomi Timor. Ne'e mós faz parte. Ita soe sira, ita la hili, sira lixu sira ba husi tasi. Ya, ne'e mai fali ataka fali ita. Ne'e maka ita dehan presiza atu integra malu, atu nune'e ita hadi'a servisu ne'ebé mak iha. Loos, momentu ne'ebá iha Prezidente Autoridade sesante, ne'ebé mak señór Global Fund, hatudu tiha aprezentasaun, depois aprezentasaun, iha assessment, mak husi autoridade, Ministériu Saúde, mai fali iha mana tudu para haree, tuir standar ka lae. Tanba ita haree atividade sira ne'ebé ita halo, téknika ita halo, ita presiza legaliza. Porque di'ak ka lae, tuir standar ka lae. Tuir standar ita bele inaugura. Se karik sei iha preokupasaun, serta. Seidauk iha data serteza. Seidauk iha serteza, tanba iha faze assessment. Para finaliza, ita bele halo inaugurasaun. Ita maka, ita tama ne'e ba iha paliativu care. Agora depende universidade sira. Ya, sira-nia koñesimentu to'o iha ne'ebé. Se tama ne'e iha parte de kampu de traballu, entaun iha responsabilidade Konsellu Kituan. Entaun sira presiza adapta saida mak ne'e. Entaun ita-boot, ha'u seidauk simu informasaun iha área ida ne'ebé maka sira halo duni di'ak, ho sé, iha ne'ebé, ho bainhira, oras saida. Se karik iha, bele hakerek karta mai, ita responde. Ya? Agradese, ita selu ona, ita hatene katak ita selu ona hela 4, 6 milhões tanba atu akaba. Husi 30 milhões ne'ebé pasadu liu tiha ona. I agora ita hela tan 6 milhões tanba atu akaba hotu to'o iha dívidas anteriores. Agora se ne'e, ita hatene katak ita, se ita karik selu dívidas, ita labele dehan invoice tama, ita selu direta, ita labele. Tanba ita la hatene pasiente ne'e timoroan ka lae. Depois, mós hatene ezemplu, ami detekta, saúde detekta katak, por ezemplu, invoice balu, pasiente ho halo intervensaun ospitál, ema ne'e sei, ha'u sei respeita, tanba ne'e privadu, ha'u sei respeita ida-idak nia hak. Ha'u informa dehan katak, ami detekta katak iha invoice balu ne'ebé maka husi tratamentu kemoterapia, pasiente kemo, ema kanser, ne'ebé maka tinan ida, nia bele halo kemoterapia mais do que 10. Bele ka labele? Loos labele. Ida-ne'e ami detekta. Ne'e signifika, entaun sira, ita la hatene invoice ne'ebé mak la loos. Entaun ita halo pagamentu kuidadu, tanba ne'e osan povu nian, ita halo di'ak, labele lakon, labele de'it, sira hatene katak 1 senti mós osan povu. Ne'e mak servisu Ministériu Saúde. Sin, ne'e ita presiza finaliza tanba ita agradese husi Komisaun Revizaun Orsamentu, aloka osan ne'ebé mak ami nesesita, tanba ami termina ona pasiente hira, no mós dívida sira, iha momentu anteriór sira ne'ebé maka rai hela, maibé ita hatene katak governu mai governu ne'e, iha obrigatóriu para halo pagamentu, iha labele husik, tanba nome de nasaun.